¡Ey! ¿Se imaginan poder ver el sonido? No solo escucharlo, sino literalmente verlo en acción. No. No. Suena loco, ¿no? Pues es lo que vamos a hacer hoy con un experimento súper sencillo usando cimática y maicena. La cimática es básicamente cómo el sonido puede mover materiales y formar patrones increíbles. Y lo mejor es que puedes probarlo en casa. Así que, si te gusta la música y la ciencia, quédate, esto te va a volar la cabeza. Hoy exploraremos la cimática, que es el estudio de cómo el sonido puede generar patrones visibles en distintos materiales. Para demostrarlo, haremos un experimento con maicena y ondas sonoras. Te aseguraremos que va a ser increíble. Los materiales que utilizaremos para este experimento serán maicena, agua, plástico adhesivo o un globo, un envase o recipiente de tu elección y la estrella de este experimento, un parlante. Con esto vamos a hacer una mezcla especial llamada fluido no newtoniano, que se comporta como un líquido y un sólido al mismo tiempo. Primero mezclamos la maicena con un poco de agua, hasta que tenga una textura tipo slime espeso, y verás que si la tocas suavemente, este es líquido, pero si la golpeas y ejerces un poco más de fuerza, este se volverá sólido. Luego, la ponemos sobre un parlante protegido con el plástico. Esto es clave porque no queremos arruinar el equipo. Ahora lo bueno, subamos el volumen. Vamos a poner bajos entre 40 y 80 Hz. Veamos a ver qué pasa. ¡Mira eso! Se están formando picos y figuras raras. Hasta parece que la maicena está bailando sola. Esto pasa porque el sonido son ondas de presión que viajan por el aire. Cuando tocan la maicena la hacen moverse y formar patrones súper locos y divertidos. Entonces, lo que aprendimos es que el sonido no solo se escucha, sino que también se ve. Este experimento de cimática con maicena muestra que las ondas sonoras crean patrones en la mezcla de maicena y agua. Las vibraciones sonoras afectan la mezcla, que forma figuras geométricas según la frecuencia y amplitud del sonido. Así que el experimento visualiza cómo las ondas sonoras impactan un medio físico reflejando las características del sonido. Exacto. Y este mismo principio se usa en la música, los conciertos y hasta en estudios de acústica. ¿Y tú? ¿Qué canciones probarías para este experimento? ¡Nos vemos!